Ngwi pyaw shani rai u ga ngu na, shiga madat nga ai nu wa ni yawng hpe shawng nnan shakram dat lu nngai law. Dai ni anhte yu ngwi pinra hta e mying dang hkung taw nga ai, anhte a kanau kana rai nga ai, yu ngwi ninghkring, Maureen Lahkri Htu Shan hte anhte Ari magam gun ni hku na hkrum tsup jahta ai lamang hpe na la lu na ga ai. Anhte nawku hpung hku na mung ndai September shata 14 ya shani du shagu gaw, wudang hpe shagrau ai lamang hpe shaning shagu galaw ai rai nga ai. Rai yang, anhte Myitkyina Sara Sasana ting hta e mung, shaning shagu alam wudang poi hpe e anhte gaw wu wu di di galaw ai rai nga ga ai. Rai hte maren, ya dai ning gaw, anhte masa lam amyu myu a majaw, lam na wu wu di di n lu galaw rai timung, shiga madat nu wa ni yawng, tinang nga ai shara kaw, tinang ni htep ai wudang bum ni hkan e sa na kyu hpyi, wudang poi hpe e masat dingsat galaw mai nga ga ai law. Rai yang e, ndai ya ten hta e wudang hpe shagrau ai yu ngwi mahkawn hpe gin shalat da ai hpe mung na lu ai majaw, anhte magam gun ni hku nna, ndai wudang mahkawn nnan hpe gin shalat da ai, yu ngwi ninghkring, Lahkri Htu Shan hte hkrum tsup shaga ai lamang hpe na lu na ga ai law. Hten za nga ai amyu sha ni hpe, pawn ba lam woi na gaw na a lit nan rai, tinang myu hpe tsawra ai rai yang, nang shawng sharai u. Yesu sha lam rai nga, beng man ai hte asak mung shi jaw ya, shi kaw na sha n rai ya, Karai Wa gaw kadai n du lu. Yesu hta myit malai ga, Yesu sha hkye nga yang, lawt lam mu sai yaw. Yesu hta bai wa rit, wunpawng sha ni e. Shan gaw Lahkri kasha re, amyu gaw kashu kasha re, ya shani ning ren gaw Lahkri Htu Shan kasha re, chyoi pra mying gaw Maureen. Maureen, Karai Kasang Maureen. Rai yang, ya, ndai wudang bum poi ni ma du wa hkyen nga ai rai yang e, ashan hku na ma ndai wudang shagrau ai hte seng ai, yu ngwi series nnan hpe galaw da nga mung anhte na lu ai le i, dai majaw gaw, wudang shagrau ai yu ngwi series byin wa hkra, gara hku kadai myit shadut na i, hpa baw yaw shada na ndai mahkawn hpe e, ashan hku na gin shalat ai kun ngu ma chye mayu le. Mabyin langai mi dai laklai langai byin wa ai, ndai mahkawn hpe gaw, lai wa sai ten shaning 2000 ning i daram hta shanhte ni, lang mi ndai AD 2000 nga na, KBC, ndai Namti Lamlaw yang kaw na ni shanhte shapraw lai wa sai series dai hku re ai gaw i, mahkawn bai hkrak ai, shanhte gospel album langai bai galaw da. Dai shaloi ashan ni gaw naw kaji ai rai timung, moi kaw na tim ashan gaw ndai gospel mahkawn hpe dai ni n-gun dat ai le i, hku jawng hkan ni respond ai nga yang lu myit lawm ai, dan rai majaw, ndai mahkawn hkwi ting ma shan na mahkawn gaw grai hkrap ai majaw, dai mahkawn hkwi ting ma madat ai, dai gaw shan ndai mahkawn gaw grai hkrap ai. Moi ashan, ndai hkalup hpung naw re shaleng ngu ga le i gaw, poi daw hkan nga yang ma galaw ma hkawn ai, ja ashan galaw ma hkan lit lu ni i, dai shaloi ya, ndai mahkawn hpe gaw, dai kaw na kaji kaw na dai hku hkawn wa ai su daw ngwi shingni nhkring garai, ndai shi kaw na dai hku hkawn ai rai majaw gaw, galoi ma lu gaw, ya tinang bai ndai kaw na, dinghku hte hpa hte rai wa ai shaloi he, ashan na ningrum hpa de ye, ya, ndai anhte a Catholic bai rai ye, dai rai masha, shi hte dinghku rau bai jawm de rai kaw na, ndai gaw Karai Kasang i, Maria htinglu htinglai ya, amyu i, dai kaw na, ashan na ndai lam ni gaw grai tsun yang grai galu i, chyeju ni, Maria chyeju ni grai nga, rai tim dai ni gaw chye ni ma chye sai, ting gaw tsun sai. Yang gaw ding rai majaw, ndai hku na nnan Catholic ngu hpe nnan hkaja wa ten, an na dinghku ndai ningrum ningtau hte i ding rai dinghku nnan de wa shaloi, shi mung kalang mi ndai, hkrulam hkawm ai gaw akademi jam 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 gaw hkrum mat wa le, ding re hkan ni, ashan hpya nga karen daw re hkan ni, shaloi, ndai Catholic kaw na hpung masha, ngu nga yang kam ging kam hpa ai, hkungga ging ai, hkum shawng hkungga i, gana ni, shanhte lam madun ai, e, dai hte na tsun la ai, dai rai majaw, ndai wudang bum nga hte seng na ndai alam bum, e, wudang bum, ndai a lam shanhte tsun dan ai, kaning, ndai alam wudang bum ngu gaw, da, akyu hpyi yang grai hpring tsup ai re nga na ma tsun ai. Shan gaw, n chye n kaw rai na, shanhte woi sa majaw le, sa ngu nga le i, sa yu sha. Dai mahkawn ga i nga na, nang gaw dai hku tsun yang hte mai ai, ngu. Ya nang ma, nang hta ma hkam sha lam grai nga taw re majaw gaw, dai ni ma tsun re let, Karai Kasang gaw nang hpe yu ngwi hta, nang hpe tsawm da re majaw, yu ngwi ma alu bang re na, mahkawn sa hkawn mu, nga hte. Ngai mung, i, shan mung grai hkam sha, kaja nan, dai shalaw wa i, ndai alam bum, wudang bum ngu ni hpa n chyoi ai, wudang a lam ni hpa n chyoi, Katolik lam hpa n chyoi, rai timung, dai gaw, hkawn ga nga na rai tim, sa wa ten htaw, salum kaw na kaja nan hkam sha yaw. Dai re dai mahkawn hpe hkawn na matu, shan gaw kata ai, kata re shaloi she, dai mahkawn a hpa baw gaw, Yesu a wudang hkrun lam nga re gaw, dai mahkawn hpe, dai gaw su lu hkawn na matu, manu mana ning ta kandun la na, dai gaw lu hkawn sai. Dai shaloi misa, wa jaw ni grai law hte i, wa sha daw ni hte rai na, 2016 ning re ai, shi na ndai alam bum, wudang bum le i, dai gaw, shan sa hkawn ai. Nambat langai rai nga le i, dai shaloi, tinang mung shawng e mung n hkawn ta, tinang mung Katolik ma atsawm mi n chye shi rai timung, mi kaji karen hte le i, tinang hkam sha hte maren Yesu hpe tsun dan na mu na ma dai mahkawn, wa sha daw ni, wa jaw ni, bai, ngan re law gaw, shan gaw sa hkawn ai shaloi, dai mahkawn hpe hkawn ai shaloi gaw, nnan hkawn ai, nnan hkawn ai, dai mahkawn a ga si ni yawng gaw, Yesu a wudang hkrun lam gaw shi kade ram nni nkri i, bungkum hkawng hte anhte bawng malai, wudang ntsa gaw shi jen ai si hkam na re shaloi, kade ram hkam sha ngu hpe yawng langai hpang langai nan, ga si ga ngau langai hpang langai hpe manu dan hkra, namnak nga hkra nan ka da mahkawn rai majaw, dai mahkawn hpe gaw, shan i dai hku hkawn wa re shaloi, dai gaw Yesu langai mi gaw, Yesu si wa na nga shaloi da, wa i, Karai Kasang hpe shi myit htum ma ju le i, Yesu ngai hkam sha na she n rai nai. Wa i, ngai hpe hpa rai i tawn da kau nga a ta, hpa rai kau da nga a ta, nga na, Yesu gaw Karai Kasang hpe marawn ai nsen i, hpang lang le i, dai hku marawn ai nga lawm ai le i. Dai gaw, dai mahkawn ma lawm ai, dai na. Ya ndai mahkawn rai gaw, atsa nga na melody ni hpa ya ni gaw, dai gaw mahkawn hku na sha rai. Rai timung, dai Yesu Karai Kasang hpe grai hkam sha na marawn ai shaloi gaw, dai gaw i melody ni, music ni n bang da le i, dai gaw tat tat lahkawng lang dai gaw marawn ai hku na nan ndai composer wa gaw ga ai, dai gaw dai hku gaw da rai nga, dai she, kaja wa dai sha gaw tu mahkawn ni yawng hkawn na she, wa e, ngai hpe hpa rai kau da nga n ta? Wa e, ngai hpe hpa rai kau da nga n ta? Dai lahkawng le i, tinang marawn ai lawm ai, dai gaw du yang wa n re. Music ni, keyboard ni, jak ni yawng si mat ai yaw. Rai tim, shan ni gaw, i, ndai gaw, mahkawn hkawn ai shingni hta tsap ai, na sai ra man hta mat sai ngu ga le i. Dai majaw, n kaya ai le i, ma, nan sha hkawn wa nga jaw kaya na shing mat na ngu ga, dai jak ni tsim mat ting, shan gaw, i, n tsim ai sha i, dai gaw, matut na hkawn na la, hkawn taw. Wora dum ai keyboard man wa mung dai gaw, shi mung matut na dum taw nga, jak si timung i, shi mung, jak ni si mat ting, shi mung matut na dum taw nga, rai sha. Dai Yesu wa lahkawng lang, dai shi marawn ai, i, shi hkam sha na lahkawng lang Karai Kasang hpe marawn ai, ga si dai ngu dai hte gaw, dai jak ni wa mi na raw bai kaja mat ai, yawng mi na raw sha bai kaja mat ai. Na an ngai mung mi gaw na raw sha hkawn taw re majaw i, ndai tempo ni, music ni wa i, kai taw la. Na ngai mung, tu na bai hkawn rai sha. Hkawn na solo ni ngut sa, solo ngut na sha, kalang bai, nnan kaw na bai hkawn ra le, nnan kaw na bai hkawn ra. Bai jaw ra le. Bai jaw ting asa wa na asawng hkawn ra sha. Dai, i, tai sai nga yang, i, tai sai na wora gaw, i, dai hku jak ni, amyu myu rai na, loose byin mat ai, ngu na mi na shawng na, dai hku myit kawng u ga. Rai nga, lamat lahkawng nang mawn ngu na gaw, solo ngut yang, dai shara gaw du yang sha yaw. Dai Yesu Karai Kasang shi, Karai Kasang shi wa hpe marawn ai shara, ga si lahkawng du ai, dai gaw du jang, dai sha bai ngap ai rai ngu, yawng dai kaw na jak ni yawng si mat sai yaw. Laklai la. Jak ni yawng si mat wa na hte, an ndai gaw kaning re i, di hkawn gaw hkawn nga ting lam rai nga, hkawn taw rai. Matut na dai hku hkawn taw hku, dai Yesu mara ni i, dai lahkawng lang ngut ai hte bai, jak ni na, bai zeng bai kajang na, i mahkawn ting dai hku myit hta wa mau taw nga ting ngut hkra hkawn na she, rai tim, myit kaw na wa i kabu le, oh, Yesu ngai mahkawn ai sa madat ya nga, kaja na madat ya nga ai, ngu na, grai nan i, ngai mahkawn ai nsen hpe Yesu nan na sai, ngu na, ndai mahkawn gaw Yesu grai ra ai mahkawn re, ngu na sha, ashan gaw dai kaw na kaja na myit gaw matsing ga. Dai kaw na, ashan i, dai kaw na mahkawn dai hpe gaw, ngai ni bai lu hkra galaw na mahkawn, nang ni hkawn da sai, i, rai timung, ndai mahkawn gaw, ngai Yesu shi grai tsawra ai mahkawn re majaw, ngai hpe Karai Kasang jaw ya yu mi hte, ashan i, Yesu hpe bai i, kalang bai kumhpa jaw hku na i, dai hku na bai hkawn na, ngu na, ya, kalang ni bai hkawn da, ashan bai pyan su ting ngu ga le i, rai timung, ndai mahkawn hpe bai hkawn ai nga ting, ashan gaw Yesu hpe kumhpa jaw hku na hkawn ai i, ya mung, Yesu a anhte hpe hkye hkrang la wudang i, du na, Madu Yesu na wudang bum ni ya shagrau i, wudang shagrau ni mung du wa sai, dai majaw, Madu Yesu hpe shagrau ai hku na, kumhpa jaw hku na, ndai Yesu a wudang hkrun lam nga mahkawn hpe i, ashan Yesu hpe kumhpa jaw hku na mahkawn ai re, ngu na tsun yu re law. Grai hkrak sa, grai hkrak sa, re yang gaw, ndai mahkawn ndai hpe kadai compose galaw ya kun a i, ashan? Ndai mahkawn hpe gaw, rai Namati Lamraw yang kaw na, Sara Maran Zau Yaw, rai nga, rai nga, dai ashan na mahkawn rai, Salum Chyen Hku Kawng Shi nga na ma shi ka ya. Grai hkrak sai, grai hkrak sai. Rai yang gaw, ndai Madu Yesu, ya sha ashan tsun hte rem, Madu Yesu nan grai ra ai, rai nga i, shi a hkrun lam hpe shakawn shagrau da mahkawn hpe, ashan hku na ma ndai zawn rai na i, shiga madat ni hpe tsun hpaw hpyan dan lu ai hkam sha lam hpe ndai zawn rai gam garan ya majaw mung, grai kabu ai, ngu anhte magam gun hkra mung grai kabu ai, matut na ma, ashan na shingni shawng lam hta i, Karai Kasang hte rau rai na, grau na awng dang u ga, ngu, anhte magam gun ni yawng ma hkyi hpyi dat ya ai. Rai na, ndai kaw, karum ai jak nhpraw i hte karum la ai ni mung, yawng hpe mung Karai Kasang shaman ya u ga, shan mung hkyi hpyi dat ya ai. Rai na ma, rai na zawn rai na, Karai Kasang magam gun rai nga ai, RVA kaw na i, magam gun ai, yawng hpe, ama ni hte rau na, i anhte a kanau sara seng tu ni, kaga, i ndai magam gun manu manang ni yawng hpe mung Karai Kasang grau na shaman ya u ga, lam shagu hta mung i grau grau na Karai Kasang na matu sak jaw ap nawng lu ai, grau na chyeju hpring ai dinghpring u ga, ngu na shan ma hkyi hpyi dat ya law. Masha tsun ai, anhte na sara kaba i hkungga ging ai, tsawra hkungga ai, Sara Maran Zau Yaw shi ka shalat da ya rai nga ai. Madu Yesu grai tsawra a mahkawn re ai, grai ra sharawng ai shi grai hkam sha mahkawn re ngu gaw, ndai alam bum kaw nan shi sakse madun sai re majaw, ndai mahkawn hpe e, madat let wenyi lam hta ma gun la rai na, matut matut na mung, Karai Kasang na chyeju ni mung grau na hkam la lu u ga, ngu na yawng a matu shan ndai kaw na akyu hpyi dat ai re law, chyeju kau sai.